Rnu-d kra isefra akk ma tessneḍ, isefra n zzhu. Llan mi n zzhu. Isefra inek. Llan zzhu, llan wid isefra yettakken abeḥri i turet. Ilaq ma d-isel yiwen, ilaq ad yefreḥ. Aya, ruḥ. Amek ara tt-nkumaṣ akkenni? Ad d-wteɣ ɣef yemɣaren, ɣas mačči, ɣas lliɣ d amɣar. D'accord. Yella wayeg mi t-id-ixdem usefru, ma ufiɣ ara. Yenna-ak imɣaren n taddart, anda akka tagiṭar ad s-xedmeɣ lxetyar. Yenwa sin ad xedmeɣ-d asefru. N gma. Win ad anda. Yenna-as imɣaren tura ttasmen ɣef yilemẓiyen, deg-sen leḥnan ur telli. Mi sɛeddan ussan-nsen yebɣa, imi sɛeddan ussan-nsen yemmut wul-nsen, bɣan ad ilem nutni. Aḥlil wi sen-ittḥessisen, deg temẓi-s ad xedɛen, ad s-qqlen abrid lɛali, a Rebbi ɛjel deg-sen, deg ddiq kkes-iten, nekkni ad nzig nethenni. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeqqel ar umɣar i taddart. Yenna-yas keččini ay amɣar amcum, ay yir aqadum, ziɣ-nni ul-ik yerka. Tebɣiḍ ccer ad idum, yax ulac lbaraka, ini-k d laẓ yennum u ihedder s lemɛun, ur yettarra akkin akka. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ɣef tayri? Ɣef tayri, ya. Wallah ar tt-id-ixedmen. Yenna-yak, yeẓra yiwet teqcict akken, truḥ-d s yiwet la façon akken, ɣer isɛerniyen, mbeɛd am akken tesseḥa ciṭuḥ. Yenna-yas, ẓriɣ-tt yiwen wass deg wussan, tecba asennan deg ṭṭaɛat ufuk uksum-is. Truḥ-d ddaw waman, tneṭq-d s leḥzen, acḥal i yennur wudem-is. Taqendurt ar igerzan, iɣallen-is ɛeryan, ur neẓra lmeqsud-is. Umbeɛd yeqqel iɛawed-as tayeḍ-nni. Yenna-yas, Zahya tejra n tteffaḥ. Am iniɣ ṣṣeḥ, sḥerqeḍ-aɣ acḥal aya. Aql-aɣ tura nefreḥ, yekfan akk lǧerḥ, tura mi ɣ-d-terniḍ baya, awi-tt ubeɛd uma ṣṣbeḥ, d ul-is ad yeṭreḥ, imenna mačči d Ad k-yeɛfu Rebbi. Ya ruḥ ar din, ilaq yettqeṣṣir ar waya. Ya xaṭi, dihin, ruḥ ar din. Wallah rṣa. Anu-d asefru tayri. Ruḥ. Tayri, tayri. Ini-as ul-iw fell-am ur yettḥir. A lwerd deg ubrir i neṣber tura neɛya. Leɛqel-iw fell-am yettferfir. A ṣṣura yetbiren ki bɣiɣ-kem s nniya. Ur ẓriɣ amek ara tettir, ɣerqeɣ deg tteḥbir f lǧal-im a Zahiya. Ad k-yeɛfu Rebbi. Anu-d yiwen lɛali. Wid ḥemmlen les jeunes, wid ḥemmlen les jeunes. Yenna-yak, illa yiwen izweǧ d yiwet, umbeɛd iǧǧa-tt. Iǧǧa-tt, iruḥ ɣer Fransa, umbeɛd ur d-yeqqil ara acḥal. Umbeɛd tɛawed zzwaǧ. Imi tɛawed zzwaǧ, nnan-as attan tezweǧ, yuɣ-itt yiwen. Imi d-iruḥ ar dinna, iwula-tt. Yenna-yas, amalah ṛṛay xedmeɣ. Uɣaleɣ ndemmeɣ tura, sfaqen-aɣ-d medden. Amer ḥṣiɣ ar d ad tt-mmagreɣ neɣ ar d ad tt-ɛeqleɣ, ad ibin wa tt-ixedmen. Tenna-yas, lɛeslama-k a lbaz aḥrur, i ikeččmen gar leḍyur kul ass d imeṭṭi fell-ak. Yenna-k azekka-nni tufa win anaḍen, tufa deg tala. Tenna-yas, a mmi-s Tnina, zzin d ṣṣifa, eǧǧ-iyi ad agmeɣ. Yenna-yas, aman win-ten yinselmen, liwa ma tebɣiḍ-iyi. Yenna-yas, ak qqleɣ d tasekkurt i yessen deg ijerrafen. Yenna-yas, nekki d aṣeyyad, ad kem-wteɣ ar wafriwen. Ad kem-zluɣ s lmus, ad kem-ččen iɛeyyacen. Yenna-yas, ak qqleɣ d taɣzuyt lqayed anda wi ḥedd iɛeyyacen. Yenna-yas, ak qqleɣ d iɣẓer, ad kem-ɣerqeɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Hada-k. Tella yiwet, yenna-yas, yiwet temqellaɛen, nettat d yiwet, d yiwen. Umbeɛd tina, am akken nettat, netta xir-is. Umbeɛd, tenna-yas, yufa-tt-id deg tala. Umbeɛd, tenna-yas, ɛin zzan, aman nzan, mkul tiqit s lmizan, kkes taqbelt ad d-ɛeddin waman. I s-yenna i teqcict-nni. Umbeɛd tinna, tgumma-as-d awal, iɛawed-as. Yenna-yas, nekki d ttejra lḥenni i d-iɣlin deg igenni, ad sweɣ nekki ad yernu win yeddan didi. Allahu akbar. Yenna-yas, lalla-k d tiziri ɛlayen. Yenna-yas, sidi yemmed asigna, ad akem-sberkeɣ ɛamayen, i aɣ-trad nnbec deg ṭṭaq, anwa ara t-id-issiwḍen? Ad k-yeɛfu Rebbi. Awal-agi, rnu-d wayeḍ, aneggaru. Yenna-yak, ufiɣ aẓerẓur n rrqim. Nekk did-s neqqim, ṣerfeɣ lwiz fkiɣ-as-t. Ṣaliḥa ttejra n llim, liwi tettɛellim am tecreḍ s ddwa umeqyas, tuɣ kra lmit d aqdim, daymen tettxemmim ziɣen ireggan ar yemma-s. Yeɛfu Rebbi. Isefra-agi-inek neɣ? Mačči inu, qelbeɣ-t-id akk par cœur, ameqqran akk, akk. Ur cfiɣ akk meḥbub. Yenna-yas, amer ad ken-ḥkuɣ a lislam ɣef tedyant yeḍran d ikerri d teqcict taɣaṭ. Yenna-yas, ḥala yakk usewhmen yesɣan deg llebs i d-lsan deg ccetwa d-urin tablaṭ. D afus i gezzmen aksum, d lferṭ ḥacakum yeqqel deg nnur d lqaṭ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Donc tura ad nruḥ ar din. Tin d tamacahut. Tamacahut. Tin d tamacahut, Lunǧa. Lunǧa Trib. Ah ouais. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Ad k-ibarek Rebbi. Dɣa sken kan dagi. Aql-i Tifra. Fkan-iyi-d un diplôme de participation d'honneur, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, tzeynem. Lweqt i wen-iɛǧeb d tamurt-nwen, merḥba yes-wen. Mebla yes-wen, nekkni ur nettili ara. Iḍelli yenna-yi-d Ḥsen ad tedduḍ, nniɣ-as nekkini presque tiklabin-iw fukkent. Nniɣ-as ma dduɣ pour le plaisir, pas pour le plaisir. Exactement, votre présence est honorable, bien sûr. D agerruj, à chaque fois, nettaf-id daɣen, nettaf-id. Ṣaḥit. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.